Ta hopi orguyoso, mi ta contento, mi ta di todo un poco, pasobra nos a bay back y check unda, unda nos a sali, unda nos ta awo, anto e ta un lucha cu nos a logra yega, anto nos a logra hopi cos den e 40 aña fe ora nos a cuminsa. Dus mi ta hopi, hopi contento. E futuro cu nos ta wak nos dilanti, ta hopi cos nos kier cambia. Nos kier pa e comunidad bira mas consciente di hendenan mane ami cu no tin bista. Hopi biaha ora nos cana riba caminda cu nos garoti, hende ta wak nos, nan ta stop, nan ta bira rond. E garoti mester bira un cos normal cu nan ta wak, anto pa nos por entrega back den nos comunidad, pasobra aña pasa nan tabatin hende mane ami na cas, nan no ta sali cu nos, pero awo nos kier sali pasobra nos por tuma parti den tur cos net mane e hendenan cu tin nan bista. Anto esey nos ta lucha pa nos por sigui haya den e proximo 40 aña cu ta bin. Den 40 aña nan, di berdad, hopi desaroyo tawata tin, tocante di nos ta yama nan medionan avansa. Awendia, un persona cu tin limitacion di bista por haci uso di un computer, manera tur otro persona ta haci uso di computer. Pero lo cual cu tin ta e speech, cu e computer ta papia y bisa tur lo cual cu bo tin cu haci. Esey ta haci posibel cu un persona por studia, un persona por bay scol cu e medionan aki. Tin diferente medionan cu ta papia, aparaturanan cu ta papia. Awendia telefon, hasta e iPhone, e diferente Android nan tambe ta papia cu ta haci posibel cu e persona cu tin limitacion di bista tambe por haci uso di esakinan. Mi ta trahando desde aña 74, te cu awor aki. Y si salud duna, mi ta kere pa un 40 mas. Trabou cu un voluntario por haci ta multiple. Bo por duna sikiera un ora pa papia cu e persona, pa e sinti comodo. Bo por yuda cu transporte, bo por yuda cu guia personal pa un persona, sea na su cas, of ora tin di bay haci compras, cosnan asina.